Tengnga, Batu Marmar, Pamekasan, sampon la tinggal dhunnya arè Rebbhu, tangghâl 25 Dzulqa'dah 1447 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Supadri. Supadri alias Pak Firman bin Pak Arsudi Baduri, Pademawu, Pamekasan, sampon atinggal dhunnya tangghâl arè Selasa, tangghâl 24 Dzulqa'dah 1447 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Khosirah, Kampong Tengnga, Bulangan Baranta, Paghântènan, Pamekasan. Sampon la tinggal dhunnya malem Rebbhu, tangghâl, ngangghuy kalender sè Islami, Malè ngangghuy kalender Islam dhibi', nèka malè ngangghuy. Mal madhâr sadhâjâna sè 400-na patèra bân bâlâgghâ kobhurna salamet dâri sèksana Allah, dhâddhi ahli sowarghâ sè tèngghi. Mangkèn syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, syafaat para ulama, para aulia, para syuhada, para sholihin, para guru, para bângaseppo, bân malem mandhâr kalabân kèngèngnga barokah, barokahèpon sè kasebbhut malem mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bân jemaah-jemaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, para orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, para orèng sè aghâbây bhâghus bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Malem mandhâr sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, kalampa'an, sareng belas kasih sayangèpon Allah. Malem mandhâr kèngèngnga pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah sareng inayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem mandhâr kèngèngnga barokah-barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna du'a-du'a bhâghus sadhâjâ umat Islam, ollè barokahna para ulama, barokahna para aulia, barokahna para syuhada, barokahna para sholihin, barokahna para guru, barokahna bângaseppo. Mandhâr dhâddhi sè barokah omorra, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah ana' potona. Barokah keluargana, barokah santrè-santrèna, barokah jama'ana, barokah jam'iyana. Èparèng barokah kasobbhâ, barokah mata pencaharianna, barokah perjuanganna, barokah pengorbananna. Èparèng barokah usahana, barokah aktivitas, kegiatan-kegiatanna, bân sadhâjâ kenikmatan-kenikmatanna, bân mator kèng tambâ'ân taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi lanjhârânèpon pètodhuna Allah, bân mator èparèng kajembhârân-kajembhârân, èparèng kakompè'an-kakompè'an, kabhungaan-kabhungaan, kebahagiaan-kebahagiaan dhunnya akhèrat. Èjhâuwaghi kasossaan-kasossaan, kasempekan-kasempekan, kaserbhekan-kaserbhekan, kasalakkowan-kasalakkowan. Bân mator pangkat majâr otang kalabân ghâmpang, èparèng ta' bhuto kaangghuy otang, èparèng dhuli bâjârân otang-otang. Moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejekkèna. Ollè rejekkè sè halal, sè barokah, dhâddhi sè husnul khotimah, sè lanjhâng omor, mataat kalabân Nabi Allah. Lanjhâng omor, menjunjung tinggi agama Allah, èparèng sehat, bârâs, selamet, aman, dâri cobâ'ân, dâri musibah, dâri bâlâi, dâri bencana, malapetaka. Èparèng èlmo sè bânnya', sè manfaat, sè barokah, èparèng tekka hajat kalabân ghâmpang, tercapai cita-citana, èparèng sukses usahana. Èparèng terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. على هذه النيات وعلى كل نية صالحات، على نية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول. بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم، لهم الفاتحة. Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Gideon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èterrangaghi neng è dâlem kitab Al-Fawaid, halaman 126. عشرة أشياء ضائعة لا ينتفع بها. Bâdâ 10 parkara sè manfaat, kèng ta' èmanfaataghi. Manfaat, kèng ta' èmanfaataghi. Adâ' parlona ghâbây roma rajâ. Kèng ta' èkennengngè sakalè. Sampè' ghujur bâriyâ. Mellè mobil, ta' èangghuy sakalè. Sampè' tataènan kabbhi. Aghâbây toko, aghâbây pasar. Kèng ta' èangghuy. Ta' èkennengngè sakalè. Aghâbây ghudhâng, ghi' ta' èssèna apa, sampè' ghujur. Abinè kèng ta' èsongop sakalè. Sampè' matè. Mangkèn ghi' bâdâ manfaat. Tapè ngorangè palèng tidak. Napa'an sè 10 panèka? Bhârâng manfaat, kèng ta' èmanfaataghi, sehingga menjadi sia-sia. Pertama, علم لا يعمل به. Èlmo kèng ta' èlakoaghi, ta' èamallaghi. Andi' èlmo kèng ta' èamallaghi. Èngghi, napa parlona? Èngghi padâ bân ghudhâng, aghâbây ghudhâng rajâ. Kèng ta' èmanfaataghi. Yang kedua, عمل لا إخلاص فيه. Èngghi panèka napa nyamana amal sè ta' ikhlas. ولا اقتداء. Bân ta' noro' lalampana Rasulullah. Amal ta' ikhlas. Atau ta' ikhlas kèng ta' noro' carana Rasulullah. Nèka ta' manfaat. Kemudian, ومال لا ينفق منه. فلا يستمتع به جامعه في الدنيا ولا يقدمه أمامه إلى الآخرة. Arta sè ta' ènafka'aghi, ètompo' malolo, sèngghâ sampè' orèng sè andi' dhibi' kan ta' nè'mataghi. Neng dhunnya ta' ènè'mataghi. Ta' èkèrèm jhughân kaangghuy dhâddhi bekal akhèrat, bhunten. Ta' èkèrèm kaangghuy bekal akhèrat, èngghi ta' èghuna'aghi kaangghuy abâ'na dhibi' rèkanan. Nèka arta sia-sia nèka. Bâdâ polè, وقلب فارغ من محبة الله والشوق إليه والأنس به. Atè sè kosong, sè ta' èssè kacintaan dâ' ka Allah, atè sè ta' aèssè karinduan dâ' ka ajunanèpon Allah, atè sè ta' arassa andi' katennangan bersama Allah. Nèka atè sè sia-sia. Ta' andi' kacintaan ka Allah, ta' andi' karinduan ka Allah, ta' andi' katennangan bersama Allah. Kemudian, وبدن معطل من طاعته وخدمته. Èngghi panèka bhâdhân sè ta' èghuna'aghi kaangghuy ata'at, ta' èghuna'aghi kaangghuy berkhidmat, kaangghuy abhâktè dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ghun karè bhâdhân malolo. Bhâdhân nèka manfaat, kowat, sehat, kèng ghun kosong dâri ta'at, kosong dâri khidmah ka ajunanèpon Allah. Ghun èghuna'aghi sè sia-sia. Scroll-scroll HP sè tadâ' parlona. Kemudian juga ngalèlèng. Ngalèlèng ka bârâ' ka tèmor tadâ' parlona. Ghun matadâ' bensin. Ghun matadâ' tenaga. Ghun mapaya abâ'. Ta' èssè ta'at, ta' èssè khidmah. Nèka nyamana dhai'ah, bhârâng èlang, sè la yuntafa'u bihi, ta' bisa manfaat. Ta' manfaat, bhârâng èlang nè. Bhârâng berharga sè èlang. Kemudian sè nomer 6, ومحبة لا تتقيد برضا المحبوب وامتثال أوامره. Kecintaan sè ta' terikat kalabân keridhaan sè ècintai, bân ta' noro' dâ' ka parèntana zat sè ècintai. Artèna, cinta kèng ghun bânnè cinta sè dhâddhi karidhâna Allah. Cinta kèng ta' noro' parèntana Allah. Ta' alaksana'aghi parènta-parèntana zat sè èkacintaè. Nèka nyamana cinta sè sia-sia. Padahal cinta panèka manabi èghuna'aghi ongghu luar biasa manfaatnya. Cinta dâ' ka Allah, cinta ka Rasulullah, cinta dâ' ka orèng-orèng alim, dâ' ka orèng-orèng ulama. Kecintaanèpon ka'dinto bisa ngangkat abâ'. Èpapolong sareng para utusan sè èkacintaè. Papolong bân para ulama sè èkacintaè. Papolong bân para orèng-orèng soleh sè èkacintaè. Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Tapè manabi kacintaan ka'dinto èpèngo dâ' ka kacintaan ka dhunnya, dâ' ka kacintaan-kacintaan, dâ' ka sè ta' bhâghus èkacintaè, maka cinta panèka bhârâng èlang tadâ', manfaatta. Padahal kecintaan panèka bânnya' manfaat, asalkan cintanya dâ' ka orèng-orèng sè seharusnya kita cintai. Mencintai orang lain sebagaimana mencintai diri sendiri. Sè karana Allah. Mencintai Rasulullah melebihi cintanya terhadap yang lain. Kemudian sè nomer pètto', wa waqtun mu'attalun an istidraki faritin aw ijtinabi birrin wa qurbatin. Èngghi panèka bâkto sè kabuwâng ta' èghuna'aghi kaangghuy memperbaiki diri, memperbaiki diri kelalaian-kelalaian di masa yang lampau, di masa lalu. Ta' èghuna'aghi kaangghuy mabhâghus kasala'an-kasala'an sè ampon la talèbât. Ta' èghuna'aghi kaangghuy ngaollè kabhâghusân-kabhâghusân sè teppa' bâdâ è adâ'. Ta' èghuna'aghi kaangghuy mendekatkan diri dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' èghuna'aghi kaangghuy nyosolèn kakorangan-kakorangan yang telah dilalui. Dhâddhi, ponapa sè kakorangan molaè bân-sabbhân mola? Masthèna ghâpanèka angghep èqadhâi. Artèna èpabânnya' alako bhâghus. Polana sabbhân pernah bâdâ bâkto sè wang-buwang, bâdâ kacintaan sè sia-sia, bâdâ bhâdhân sè ta' èghuna'aghi kaangghuy to'at, kaangghuy berkhidmat dâ' ka Allah. Bâdâ atè sè kosong, ta' èssè'è kacintaan ka Allah, karinduan dâ' ka Allah. Ta' èrassa, ta' èssè'è kalabân itmi'nan, katennangan bersama ajunanèpon Allah. Pola mè' andi' arta molaè sabbhân ghun ètaro malolo. Pola mè' andi' amal sè ta' èlakowaghi. Èlmo sè ta' èlakowaghi. Pola mè' bâdâ amal sè ta' ikhlas. Nèka sosolèn. Walaupun sebenarnya setiap waktu panèka lakar parlo èssè'è kabhâghusân. Kèng ghun mon pasanan ngelantur, tekka' la sabbhân korang, pagghun mangkèn tadâ' peningkatan. Nèka nyamana menyia-nyiakan waktu. Muang-muang waktu. Kemudian bâdâ polè parkara penting sè sia-sia, sè èlang, tidak dimanfaatkan. Fikrun wa fikrun yajulu fima la yanfa'. Èngghi panèka pèkkèran sè berkelana dâ' ka parkara-parkara sè ta' manfaat. Ngalèlèng. Pèkkèran nèka ngalèlèng pa'-dâpa'. Ka bârâ' ka tèmor, manuruti dâ' ka èssèna media sosial. Ngalèlèng pèkkèranna ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', ka dâlem negeri, luar negeri, è dâlem dhisana dhibi', di luar dhisana dhibi', pèkkèran ngalèlèng. Dhâddhi, ngalèlèng pèkkèran panèka dâ' ka bhârâng sè tadâ' parlona. Tadâ' manfaat. Kemudian, wa khidmatu man la tuqarribuka khidmatuhu ilallahi. Bân polè èngghi panèka pangabdiyân dâ' ka orèng sè ta' masemma' abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah. Ngabdi dâ' ka orèng sè ta' masemma' abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah. Bân ta' mabhâghus dâ' ka dhunnyana. "Wala tu'awwidu 'alaika bi salahi dunyaka." Aladdin, akhidmah, pangabdiyân dâ' ka orèng sè ta' masemma' abâ' dâ' ka Allah. Pangabdiyannya ta' masemma' abâ' dâ' ka Allah. Sabâb ngabdi ka bhârâng-bhârâng sè tadâ' parlona. Sè ta' bisa mateppa' abâ' urusan dhunnya maupun urusan akhèratta. Kemudian sè nomer 10, "Wa khaufuka wa raja'uka liman nasiyatuhu biyadillah wa huwa asirun fi qabdatihi wa la yamliku li nafsihi dharran wa la naf'an wa la mautan wa la hayatan wa la nusyura." Èngghi panèka rasa tako' bân pangarep dâ' ka makhluk. Tako' ka makhluk nèka parcoma nèka, tadâ' manfaatta. Rep-ngarep dâri makhluk, tadâ' manfaatta. Sabâb makhluk panèka, bun-embunna panèka ampon la bâdâ di genggaman Allah. Ada di tangan Allah, ada di kekuasaan Allah. Dhâddhi ca'èpon Allah ponan. Ta' osa rep-ngarep dâri manossa. Ta' osa tako' ka manossa. Sabâb kabbhi manossa panèka bâdâ di genggaman Allah. Sè orèng ro polana andi' tembak, iyâ kan? Sè andi' tembak ghânèka kan ègenggam Allah ghânèka. La èteggu' jhumbhungnga pon bân Allah Ta'ala. Dhâddhi ta' kèra bisa berapa-apa kecuali kalabân ijinna Allah. Mon jhâ' la ijinin Allah, ta' ampon la abâ' tako', kan parcoma. Dhâddhi makhluk panèka anèka ada di tangan Allah, ta' parlo èkatako'è. Bân jhâ' rep-ngarep dâri manossa. Mon andi' kabhutowan, nyo'on ka ajunanèpon Allah. Walaupun kabhutowanna nèka dhâng-kadhâng bân Allah Ta'ala èpalèbât manossa. Kabhutowanna èpalèbât nèng manossa. Tetep nyo'on ka Allah. Walaupun nyo'on malar mandhâr si fulan, si fulan, si fulan. Panèka èparèngana bisa dhâddhi orèng sè bhâghus, bân alako bhâghus, ollè taufik bân hidayahna Allah, ollè partolonganna Allah. Tapè hakikatnya panèka ngarep dâri Allah, bânnè ngarep dâri manossa. Dhâddhi, manabi orèng panèka ampon la andi' èlmo, nèka kodhu aobâ dâri kalakowan-kalakowan sè korang bhâghus. Mon la ètemmo jhâ' bhârâng-bhârâng haram, iyâ jhâ' ghi' senneng alako bhârâng haram nèka. Mon la tao ka'dimma kautamaan-kautamaan sè parlo èlakowaghi, iyâ jhâ' sengka, mon sengka kan parcoma andi' èlmo. Parcoma onèng. Mon jhâ' kautamaan-kautamaan sè ampon la èkaonèngè panèka ta' èlakowaghi, iyâ. Kan ghun karè bâdâ. Orèng andi' sanjhâta, èpatè'ana orèng, pagghun sanjhâtana ta' èpakalowar. Kan pagghun èpatè'è bân orèng. Onèng jhâ' dhunnya nèka sakejjhâ', bânnè kaangghuy saterrossa. Tapè pagghun kehidupannya panèka hanya digunakan kaangghuy ngejar dhunnya, ngejar dhunnya, nebbhâng dhunnya terros. Nèka kan parcoma. Onèng jhâ' dhunnya nèka sakejjhâ', akhèrat salanjhângnga. Dhunnya panèka ta' èghibâ patè, onèng. Tapè kan parcoma onèng. Mon jhâ' ghun-pagghun lakona nebbhâng dhunnya terros. Sampè' nèngghâllaghi akhèrat. Jhâ' sampè' abâ' panèka, apa nyamana? Nèka padâ bân lampu. Lampu nèka nerrangè orèng laèn, abâ'na dhibi' panèka katonon. Abâ'na dhibi' kadhâng petteng. Lampuna tèra'. Orèng ampon la andi' pettana arta. Dissa' bâdâ arta, dissa' bâdâ arta, dissa' bâdâ arta misalnya. Tapè ta' pernah èntarè. Ta' pernah èkala'. Lah, orèng andi' èlmo, tapè ta' èlakonè sè dhâ-padhâ bân ghânèka. Parcoma. Amal tanpa ikhlas, amal tanpa tuntunan, nèka jhughân bhâkal parcoma. Ta' noro' tuntunan sè ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pangarang dhibi'. Ta' ikhlas. Akaton amalan nèka ampon rajâ, tapè kosong di sisi Allah. Sè bânnya' amal. Rajâ amal. Iyâ, mon ta' teppa', mon ta' ikhlas, kosong nèka ternyata di sisi Allah. Dhâddhi kodhu ikhlas, kodhu sesuai sareng tuntunan Rasulullah. Buru panèka bâdâ artèna. Mon dhâggi' alako kabhâghusân, kabhâghusân ghun terro pojiyân, terro sanjungan, terro alemman, terro popularitas, terro terkenal, terro èanggep bhâghus. Iyâ ghun bâdâ amal lagi tadâ' ghânjhâr. Parcoma. Nèmbâ èlmo, ajhâr èlmo. Ghun èghuna'aghina kaangghuy èghâbây bangga-banggaan. Ghun èghâbây ghi'-cagghighân. Ghun malè hormat orèng. Parcoma. Bahkan bahaya. Ènca'na dhibi'in panèka mengejar sowarghâ. Teppa'na bâ'na panèka ngejar naraka. Sabâb, "Man ta'allama ilman liyubahiya bihil ulama, aw yumariya bihis sufaha, aw liyasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi, falyatabawwa maq'adahu minan nar." Sapa-sapa orèng sè ajhâr èlmo ghun kaangghuy ma'lè abâ'na nèka, ghun kaangghuy ghâbây bangga-banggaan ka ulama. Ghun èghâbây ghi'-cagghighân ka orèng bhudhu. Ghun èghuna'aghina kaangghuy ma'lè abâ'na panèka èadhebbhi orèng, ma'lè èhormat orèng, ma'lè èken-rèken orèng, ma'lè èhormat orèng. Kennengngan, kennengnganna neng naraka jahannam. Dhâbuna Allah Ta'ala, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi bânnè berangkat entar ka sowarghâ nèka. Nèka jhâlân ka naraka. Tapè tampaknya, wuh, jhâ' rèng mondhuk, yâ. Ta' ghellem mondhuk napa? Niyatta napa? Tapè kala mondhuk, akaton abit pon polowan taon. Tapè mon niyatta ta' teppa', naraka. Naraka. Èghuna'aghi kaangghuy bangga-bangga. Ghi'-cagghighân. Èghun malè hormat orèng. "Man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah, la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan minad dunya, lam yajid 'arfal jannah." Sapa-sapa orèng sè ajhâr èlmo, sè samastèna èlmo panèka ghuna'aghi kaangghuy nyoprè ridhâna Allah, ternyata apèngo bânnè kaangghuy nyoprè ridhâna Allah, ghun kaangghuy kaontongan-kaontongan dhunnya. Maka lam yajid 'arfal jannah, ta' bhâkal nemmo dâ' ka bâuna sowarghâ. Jangankan sowarghâ, bâuna ta' nemmo, ta' mangghi. Tadâ' bâuna dâ' Sè bâdâ bâuna naraka, sè bâdâ rassa naraka, sè bâdâ naraka. Sowarghâ tadâ'. Sè pas ta' kennal sakalè ka sowarghâ, ta' onèng jhâ' bâdâ sowarghâ. A'udzubillah. Ketika ikhlas kita mengaji, panèka ikhlas. Aghâbây konten-konten dakwah. Kontennya konten dakwah. Tapè sènga', atèna sènga'. Kaangghuy popularitas napa? Kaangghuy mèlè kennal orèng, mèlè èlem orèng. Sènga'. Ta' ikhlas karena Allah. Mon ta' ikhlas karena Allah Ta'ala nèka kosong. Kosong. Adâ' dâ' ghânjhârânna apa sakalè. Dhusa bâdâ. Jadi, ketika konten-konten dakwah, anèka kodhu èdhâsarè kalabân ikhlas. Orèng nèka manabi ta' latèyan abit kaangghuy ikhlas nèka, pompo jhâ' ta' ghellem dhâddhi ikhlas nèka. Napa polè jhât molaè dâri ajhâr jhât ta' ikhlas karena Allah. Anèka biyasana, ollèna èlmona jhât pagghun ta' ikhlas. Dhâggi' èsebbhârraghi èlmona pagghun ta' ikhlas kèya. Dhâddhi kosong pasana. Pas karè angar dâpa' ka akhèrat. Naudzubillah. Sala ikhlas kodhu sesuai kalabân sè jhât dâri Rasulullah, bânnè abâi-ghâbâi dhibi'. Jhâ' ghun semangat-semangat sè alako kabhâghusân, kèng ghun ta' tao ka carana sesuai kalabân tuntunan Rasulullah. Jhâ' papadâ bân orèng panèka abângon roma megah, bertingkat, pencakar langit. Kèng èbângon neng è attas beddhi. Ta' ètamannaghi akaton indah, tapè bhâkal runtu panèka. Bahkan bânnè ghun èbângon è attas beddhi. Anèka èbângon è attas aèng. È ta' lem dhâddhi. Arta sè ta' èmanfaataghi, sè ta' èinfakaghi, nèka jhughân dhâddhi arta sè sia-sia. Èpakompol mati-matian, sè ngompollaghi, mengejar ka bârâ' ka tèmor, tapè ta' dinikmati. Ta' èghâbây bekal akhèrat. Karana cerrè'. Sampè' ka kalowarghâna dhibi' kana. Ta' kalowar, èsempen malolo. Polana enjâ' dhâggi' tong la bânnya'. Arè bân sèngko' pas èkabelli rèya, èkabelli rèya. Akhèr ghi' ta' bânnya' dhâgghânan, matè orèngnga pon. Tako' sè asadhâka. Odi'na ghun èpaodi' nompo' dhunnya, bânnè manikmatè dhunnya, bânnè amanfaataghi dhunnyana. Ghun nompo' malolo. Dhâddhi èkèrèm bi' Allah Ta'ala ka dhunnya panèka kaangghuy ngala' bekal-bekal kaangghuy kehidupan akhèrat. Ternyata dâpa' ka dhunnya panèka pas kaloppaèn. Pas ghun nompo'-nompo' malolo, pas ta' èsambi. Èsempen-sempen kèng ta' èsambi, ta' èsambi molè. Padâ bân orèng entar ka Malaysia, ka Saudi, akasap, akasap neng kessa'. Kèng ta' èsambi molè. Karena ta' èkèrèmmaghi, ta' èkèrèmmaghi ka bengkona. Ghun ètabung malolo neng è Malaysia. Ta' èghibâ molè ka bengkona. Abân dhibi' molè ka bengkona. Ta' nyambi pan-ponapan, pon. Abân dhibi' èpamolè, pon, bân bulis. Ta' èsambi rang-bhârâng. Dhing la dâpa' ka bengkona, dhu, kastan ta' èpakèrèm, lho, ya, paghun ètompo' dissa' adâ' ro la lobâr. Bânnè tang andi' mon sè la èkala' èrampas ro la. Dhâddhi neng è dhunnya panèka hidupnya nèka gelisah. Neng akhèrat panèka ghun ètanya'aghi ka kabbhi kassa'. Ollè dimma bâ'ân? Paèghunaghi kaangghuy apa artana bâ'ân jiyâ? Dâ' remma carana bâ'ân ngollè? Jhâ' sampè' dhâddhi orèng ghun po'-nompo' arta sè bânnya', abâ'na kalaparan. Abâ'na kalaparan. Pas polè atè sè kosong dhâri cinta dâ' ka ajunanèpon Allah nèka sia-sia. Atèna nèka ghun kaangghuy dhunnya. Bânnè kaangghuy Allah. Andi' atè ghun aghi kaangghuy dhunnya malolo. Mon urusan dhunnya semangat luar biasa. Mon urusan dhunnya panèka alebbhu, tengnga malem, akartang nennengngè panassa arè, kowat nèka. Tapè begitu kaangghuy ajunanèpon Allah, berrâ' sakalè. Sè nambâ'âna bhâjâng du raka'at. Sè ngajhi ghun satengnga jam, satengnga jam, saparpat jam. Nèka berrâ'. Ta' semangat sakalè. Tapè begitu ampon la bâdâ panggilan dhunnya, wuh, mangkat pas jungadâ'ân. Mon urusan pancarèyan pèssè nèka jungadâ'ân. Anèka nyamana atèna kosong dhâri cinta ka Allah. Sèngghâ cintana panèka hanya dâ' ka dhunnya. Mon urusan dhunnya jungadâ'ân, urusan akhèrat nèka jungmodiyân. Atau dhâng-kadhâng ta' noro'aghi. Dâpa' ka urusan akhèrat ta' noro'aghi. Urusan dhunnya jungadâ'ân. Mon parlo èkopa kabbhi. Berrâ' sè abhâktè ka Allah, berrâ' sè aibâdâ ka Allah. Ta' terro sè adzikir, ta' terro sè maca Al-Qur'an, ta' terro sè adu'a adhâkanan. Dhâng la teppa' ka urusan ma'siyat, tennang pasana, adhu, ma' lebur, ma' lebur. Nèka atèna ta' èssè kecintaan sakalè. Atèna nèka kosong dhâri kecintaan ka Allah. Akhèrra, orèng nèka ta' ngaollè dâ' ka ketenangan sè hakiki. Karena ketenangan yang hakiki panèka hanya didapatkan ketika orèng panèka semma' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, manabi orèng panèka andi' atè kosong dhâri kecintaan ka Allah, kecintaan ka aghâma, kecintaan ka semestana kecintaan-kecintaan. Nèka dhân-padâna bân napa nyamana andi' roma mewah, tapè kosong. Roma mewah kèng kosong. Tadâ' penghunina. Tadâ' pan-panapana. Teppa' ghun bangunan malolo. Bâdâ polè ghi' panèka bhâdhân sè ta' èangghuy ato'at. Mon bhâdhânna sehat, bhâdhânna kowat, ghi' ngodâ orèng. Tapè ghun èpatadâ' kaangghuy hal sè sia-sia. Lebbi calaka' polè, bânnè ghun sia-sia, tapè ma'siyat. Nèka bhâdhân nèka ta' èmanfaataghi nèka. Bâ'na èberri' kasehatan bân Allah ta' èsokkorè, ta' èghuna'aghi kaangghuy Allah. Èberri'in kakowadhân bân Allah, tapè kakowadhânna ta' èsokkorè, ta' èghuna'aghi kaangghuy Allah. Èberri' omor ngodâ bân Allah Ta'ala, ta' èmanfaataghi, dibuwang-buwang parcoma, ngoca' ngantos dhâng la towa. Padahal abâ'na dhâng-kadhâng ta' sampè' towa dhâkanan neng dhunnya panèka. Dhâddhi, masa mudanya panèka disia-siakan. Èpatadâ' kaangghuy bhârâng sè sia-sia, sè tadâ' parlona, sè tadâ' manfaatta, bahkan sè amodarataghi, sè abahaya'aghi, èngghi panèka èghuna'aghi kaangghuy ma'siyat. Mon kaangghuy game, satengnga malem. Ngantang molè kol 10, sampè' sobbhu. Dâpa' ka sobbhu, ta' abhâjâng, wah. Ècapo' game gini. Jadi begadang untuk game. Anapa ta' èghuna'aghi tahajjud? Berrâ'. Anapa polana? Anèka nyamana bhâdhân sè ta' èmanfaataghi kaangghuy taat ka Allah. Bhâdhânna kowat, bhâdhânna sehat, bhâdhânna ghi' ngodâ, tapè hanya dibuang percuma. Ghuna'aghi kaangghuy game atau mainan-mainan sè tadâ' tojjhuwân laèn, kecuali ghun kaangghuy muang-muang bâkto. Mon asilat, wah, tengnga malem ta' ngèddhâ, kan? Mon asilat. Mon soro abhâjâng tengnga malem, ngoca' nyello cèthak. Nyello cèthak. Soro maèn bal-balan sampè' malem, cengngar. Mon soro abhâjâng, soro maca Qur'an, soro mutola'ah, nyello cèthak, ghering. Pas ghering dhâdhâghân, mon èsoro amotola'ah, soro ajhâr pangajhârânna, sehingga energi sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah panèka tadâ' hanya untuk hiburan. Energi sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah tidak sama sekali untuk bhâktè ka Allah, kaangghuy nyokkorè kakowadhân kasebbhut kaangghuy dâ' ka ajunanèpon Allah. Padahal bhâdhân panèka amanah, bhâdhân panèka sangat penting, bhâdhân panèka sangat parlo. Jhâ' ghuna'aghi kaangghuy bhârâng-bhârâng sè sia-sia. Dhâddhi, mon orèng panèka andi' bhârâng sè arghâ, jhâ' ghuna'aghi ka sia-sia. Èman. Arghâna bârâmpa? Arghâna ghân 10 juta. Mangkana pas ghuna'aghi ka bhârâng sè sia-sia, akhèrra rosak. Karana ghuna'aghi kaangghuy bhârâng sè tadâ' parlona. Nèka berarti ampon la ta' memenuhi amanah. Ta' memenuhi amanah. Bhâdhân panèka kaangghuy èghuna'aghi bhâktè ka Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sèngko' ta' menciptakan jin bân manossa kecuali kaangghuy abhâktè ka Sèngko'. Bânnè kaangghuy en-maènan. Bânnè kaangghuy hal yang sia-sia. Sakejjhâ' ghun è dhunnya, molèya kabbhi nèka. Kemudian jhughân sè sia-sia kecintaan. Kèng ta' ngèngkotè dâ' ka ridhâna Allah. Zat sè èkacintaè. Ngako cinta ka Allah. Cinta dâ' ka Ghustè Rasulullah. Tapè ta' taat. Cinta dâ' remma nèka? Kan cinta palsu. Mon ètanya'aghi cinta ka Allah napa bhunten? Bu cinta. Ka Rasulullah, bu cinta. Abhâjâng. Lah, berrâ' mon bhâjâng. Ngajhi ta' ngajhi. Kewajiban-kewajiban èlaksana'aghi. Berrâ'. Nèka ghun ngako malolo, cintana nèka kosong. Tadâ' parlo, ta' bermanfaat. Ngako cinta Kanjeng Nabi, ningghâllaghi sunnah-sunnah èpon Kanjeng Nabi. Ngako cinta dâ' ka ajunanèpon Allah, tapè terros nantang malolo dâ' ka larangan-laranganèpon Allah. Mon jhâ' cinta ongghu, kan pagghun taat. Nèka padâ bân orèng ghun ngoca' cinta ka rèng towa, tapè nyakè'è malolo ka rèng towa. Senneng ka rèng towa, nèka nyakè'è malolo. Napa artèna rassa senneng nèka? Mon èghuna'aghi kaangghuy nyakè'è. Dhâddhi cinta nèka sè bâdâ manfaatta. Cinta ka Allah kalabân cara kita panèka ta' alanggar dâ' ka laranganèpon Allah, noro' dâ' ka parènta-parèntaèpon Allah, cinta ka Rasulullah, ngodhi'in dâ' ka lalampan-lalampanèpon Rasulillah, cinta dâ' ka para ulama, terrossaghi parjuwangan-parjuwanganèpon para ulama. Bâdâ polè sè sia-sia panèka bâkto. Bâkto panèka modal panèka. Bâkto panèka modal. Jhâ' sampè' disia-siakan. Nah, waktu ini kadang-kadang èbuwâng kaangghuy scroll-scroll tanpa manfaat, scrolling tanpa manfaat, sampè' pan-sapala jam. Sementara tobat pas ta' èberri' angghunan sakalè. Ta' èberri' waktu sakalè. Anapa ta' kaangghuy samennit, 2 mennit, sajam, 2 jam, ghuna'aghi kaangghuy atobat? Masa' mon èghuna'aghina kaangghuy scrolling dâ' ka bhârâng-bhârâng sè ta' manfaat nèka waktu bânnya', sementara kaangghuy nyessè'è kalabân tobat nèka pas ta' berkenan. Ta' èsessè'è sama sekali. Sè tobat ghun ditunda-tunda terrosan. Sampè' kakowadhânna sampè' èlang. Masa mudanya sampè' èlang. Sampè' wa-towa bâriyâ. Wa-towa bâriyâ. Dâ' ollè napa? Èberri'in kangodâ'ân bân Allah Ta'ala. Sè ghi' bisa alako rang-sabhârâng. Tapè ternyata masa mudanya panèka hanya disia-siakan belaka. Ghun èghuna'aghi kaangghuy scrolling, kaangghuy lèng-lèlèng, healing-healing. Dhâddhi, bânnya' sè rogi, ibarat orèng ghâng-ghâghângan. Orèng sè jhâ' lakar sadar, sadar dâ' ka arghâna bâkto, nèka bhâkal menyesal. Setiap detik, setiap menit sè èlang tanpa manfaat. Mon orèng nèka sadar, jhâ' bâkto panèka sangat berharga. Waktu, al-waktu kas-saif. Maka setiap menit berlalu tanpa manfaat. Èkarassa kasta. Bâdâ bâkto neng-enneng, bâkto senggang, ta' èghuna'aghi kaangghuy ka sè manfaat. Arassa kasta. Bagi orèng sè sadar bahwa bâkto panèka sangat berharga. Tapè mon jhâ' lakaran ta' onèng ka arghâna bâkto, ya, èghuna'aghi kaangghuy bhârâng sè tadâ' parlona. Palèng ghun maèn jog-jogedan. Èlang tanpa manfaat. Padâ bân orèng panèka, setiap hari èberri'in pèssè, setiap hari èberri'in pèssè bân Allah misalnya. Kèng lako èbuwâng malolo, èbuwâng malolo, èobbhâr malolo, èobbhâr malolo. Napa parlona mon ghun èbuwâng-buwâng? Padahal pèssè panèka berharga. Pèssè atosan-atosan, bhân arè èberri' pèssè umpama. Pèssèna panèka ghun dhing la marè èberri', èobbhâr. Lebur polana ngokosè. Enga' nèka orèng nèka sè wang-buwang bâkto, èberri' bâkto bân Allah. Èberri' bhâdhân bân Allah, èberri' kasehatan bân Allah, èberri' kakowadhân bân Allah. Nèka bhârâng sè berharga nèka. Tapè èghuna'aghi kaangghuy apoy. Èghuna'aghi kaangghuy apoy. Èghâbây apoy. Èobbhâr-èobbhâr terros. Begitupun pèkkèran. Nèka sangat-sangat berharga. Tapè mon pas pèkkèran nèka èghuna'aghi kaangghuy bhârâng sè tadâ' ghunana, pèkkèran sè berharga panèka akan sia-sia. Pèkkèranna ghun èpatadâ' kaangghuy drama. Pèssè èghuna'aghi kaangghuy hayalan, menghayal, berhalusinasi. Jhâ' sakèng dâ' iyâ, jhâ' sakèng dâ' iyâ. Atau engko' bhâkal dâ' iyâ, pas marè dâ' iyâ engko' terros dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Nèka berhalusinasi nèka. Adâ' parlona. Adâ' manfaatta. Pas pèkkèranna panèka èghuna'aghi kaangghuy adebat-debat bhârâng sè tadâ' parlona ghi. Adebat, adebat. Adebat bhârâng sè ta' penting, bânnè kaangghuy membela parkara hak, ghun membela diri. Maka pèkkèran sè èghuna'aghi kaangghuy ka'dinto nèka berarti pèkkèran sè disia-siakan. Sè tadâ' manfaatta. Tadâ' manfaatta. Akhèrra, pèkkèran panèka namong berrâ' lesso sè mèkkèr, tadâ' manfaatta sama sekali. Amèkkèr dâ' ka komentar-komentar orèng. Sè pan-bârâmpan arè ma' pas orèng ngoca' dâ' iyâ, ngoca' dâ' iyâ. Èpèkkèr, èpèkkèr. Ta' pernah memikirkan kabâdâ'ân akhèrat. Mèkkèrè ghun kabâdâ'ân dhunnya. Sampè' pan-bârâmpan arè kadhâng sè dhâddhi pèkkèran panèka. Apa engko' èkomentarraghi, apa sè èkomentarraghi bân sè korè apa? Polana bâdâ orèng akomentar nga' rèya, bân ko' èjâwâb dâ' remma, èjâwâb dâ' remma. Sè la èjâwâb dhâggi' tadâ' manfaatta kèya. Artèna tadâ', ta' anilai kabhâghusân. Nèka pèkkèran nèka hanya dilelahkan, dipayahkan kalabân hal-hal sè ta' nambâ manfaat. Ghun maberrâ' ka pèkkèran. Orèng andi' jhârân sè kowat, tapè ghun apoter malolo. Sè jhârân panèka bisa èghuna'aghi kaangghuy entar ka tojjhuwân, kèng ghun apoter-poter malolo. Andi' sepèda poter malolo ghun è tempat kèng tadâ' parlona. Ghun bur-leburan, lebur jhâ' poter polè, poter polè, poter. Lah terros napa manfaat? Anèka dâ' mèkkèr ka orèng sè andi' pèkkèran, ghun èter-poter, kapoter sè tadâ' parlona. Pas ngabdi ka orèng-orèng sè ta' semma' ka abâ' dâ' kajunanèpon Allah. Nèka matadâ' tenaga kaangghuy manossa. Tapè tadâ' manfaatta mongghu aghâma. Bahkan dhâng-kadhâng neng dhunnya kana tadâ' manfaatta. Akanca bân orèng-orèng sè ahli maksiat. Akhèrra abâ'na panèka terseret dâ' ka kamaksiatan kèya. Napa sè dhâddhi kaparlowan-kaparlowan bhârengnga? Jhât sè parlo panèka urusan maksiat malolo. Jhât lakon lako maksiat. Dhâddhi sè èkaparlo bhârâng-bhârâng sè bisa èghuna'aghi kaangghuy maksiat. Lah nèka nyaman pas ngaddhâm ka ghânèka. Napa sè dhâddhi kabhutowanna orèng-orèng macem ghânèka nèka? Èfasilitasi. Iyâ, neng bengko mon arembhâghâ masalah jârèya. Èfasilitasi. Romana èssè'èn rembhâk kaangghuy ngèco', kaangghuy nyopèt, kaangghuy alako maksiat pokok. Nèka nyamana abhâktè ka orèng sè ta' masemma' ka Allah. Dhâng-kadhâng sampè' ka bengko nèka polana arembhâghâ bhârâng sè maksiat panèka. Bherri'na tè, bherri'na kopi, bherri'na susu, bherri'na ghân-langghân. Polana rembhâk maksiat. Anèka kan abhâktè ka sèttong orèng, ka orèng sè jhât lakaran ta' masemma' ka ajunanèpon Allah. Napa parlona? Palèng ghun malè cocok ka bhârengnga ghânèka, malè cocok ka kancana. Ta' nyaman jhâ' ko' masa' pasanan ta' èbherri'na apa jhâ'. Engko' kodhu korban, engko' jhâ' neng bengko ya rembhâk arè. Rembhâk maksiat. Bhendherna ghânèka padâ yojâ. La jhâ' rembhâk neng dinna' jhâ' mon urusan nga' rèya. Arèya bapa' sè aghâbây roma arèya bânnè kaangghuy maksiat, eh. Nèka. Masthèna kan sanèka. Tapè abâ'na nèka terro paraddu ka manossa, terro paraddu ka bhârengnga. Dhâggi' nèka difasilitasi tekkal kamaksiatan. Agamanya dikorbankan demi kaangghuy ca-kancana. Dikorbankan demi kaangghuy pasangan-pasangan pacarra. Dikorbankan demi kelompok-kelompok sè tadâ' manfaatta. Nèka orèng padâ bân sè noro' kapal aèng sè bucor. Akhèrra di-budina panompangnga nyellem ka kabbhi, pas. Èngghi sè èkakanca nyellem ka naraka, sè ngakanca nyellem ka naraka kèya, pas. A'udzubillah. Tako' dâ' ka salaènna Allah. Berharap dâ' ka salaènna Allah Ta'ala. Tako' ka manossa. Seakan-akan manossa sè nantowaghi odi' nèka. Tapè pas èkatako'è nèka manossa. Padahal makhluk panèka lemah. Makhluk nèka lemah. Adâ' sè kowat. Kakowadhân kabbhi dâri ajunanèpon Allah. Kita sè tako' ka manossa, enjâ' tako' mè' pasanan anu rowa mè' pagghun nangèna sèngko'. Ma' pas tèghâ ta' tako' sè èngèna Allah Ta'ala, polana ghun tako' èngèna manossa. Tèghâl pon èngèna manossa, sè pentèng ta' èngèna Allah. Jhâ' sampè' abâ' panèka ghun polana tako' katella'anna manossa, kemudian ta' tako' dhusa ka Allah. Ta' tako' dhusa ka Allah, polana tako' èngèna manossa. Jhâ' sampè' bângal malanggar dâ' ka aghâma demi kaangghuy ngaollè pojiyân, kaangghuy ngaollè pèssè, kaangghuy ngaollè jabatan, sampè' malanggar dâ' ka aghâma. Nèka nyamana berharap dâ' ka makhluk, nèka nyamana berharap dâ' ka makhluk. Iyâ, mon pasanan ta' ngangghuy curang, mon ta' ngangghuy palsu, mon ta' ngangghuy sombong, mon ta' ngangghuy sogo'en, iyâ kèra dhâddhi apa, jâ? Lah, nèka kan berharap ka makhluk nyamana. Berharap ka ghu'-sogu', berharap ka makhluk, ta' berharap ka Allah nyamana nèka. Anèka sia-sia nèka. Manossa panèka ta' bisa nolak kamatèyan, ta' bisa ngangkat orèng dhâddhi pejabat sobung. Sè ngangkat nèka Allah Ta'ala. Sè ngangkat Allah. "Tu'til mulka man tasya' wa tanzi'ul mulka mimman tasya'." "Tu'til mulka man tasya'." Ajunan sè aberri' kakobâsaan dâ' ka orèng sè èkasokanè ajunan Ghustè. "Wa tanzi'ul mulka mimman tasya'," bân ajunan sè meccat jabatanna orèng sè kasokanè sareng ajunan Ghustè. Dhâddhi, èangkatta bân jhughân napa nyamana èpagugur orèng dâri jabatannya, panèka dâri ajunanèpon Allah Ta'ala kabbhi, bânnè manossa. Dhâddhi, jhâ' sampè' orèng panèka berharap dâ' ka makhluk, lebbi berharap dâ' ka ajunanèpon Allah. Sadhâjâna panèka ada di bawah kekuasaanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karogiyan sè palèng rajâ dâri kasia-siaan ka'ènto, nèka duwâ' di antara kasia-siaan sè molaè ghellâ' panèka sè palèng rajâ karogiyanna, èngghi panèka sè duwâ' ghânèka, menyia-nyiakan atè bân menyia-nyiakan bâkto. Menyia-nyiakan atè anèka polana lebbi mengutamakan dhunnya ètèmbhâng bân akhèrat. Nèka, jhâ' sampè' atè panèka mengutamakan dhunnya ètèmbhâng bân akhèrat. Sabâb ghânèka sè palèng bânnya' ngarogi di antara 10 poin molaè ghellâ'. Sè palèng ngarogiyaghi èngghi panèka nèka, ketika menyia-nyiakan hati. Atèna panèka ghuna'aghi kaangghuy dhunnya, tidak untuk akhirat. Jadi, mengutamakan dunia ètèmbhâng bân akhirat. Akhirat dinomorduakan. Pas jhughân nyia-nyiaghi bâkto. Nèka sè bânnya' nyia-nyiaghi bâkto nèka karna orèng nèka lanjhâng ngèn-ngènna. Lanjhâng ngèn-ngènna. Dhâddhi bâkto panèka èghuna'aghi kaangghuy sè sia-sia, bahkan dhâng-kadhâng kaangghuy ma'siyat, anapa ngèn-ngènna lanjhâng. Ghi' bâdâ lagghu', ghi' bâdâ dumalem, ghi' bâdâ sataon aghi', ghi' bâdâ 2 taon aghi'. Lanjhâng ngèn-ngènna. Padahal orèng nèka tadâ' sè sampè' dâpa' ka ngèn-ngènna. Matè ghi' ta' dâpa' ka ngèn-ngènna. Sè èngèn-ngènnaghi panèka 2 taon sè bhâkal dâteng. Ternyata ta' dâpa' 2 taon, 2 arè matè. Kan bisa terjadi macam panèka. Jhâ' jhâng-lanjhâng ngèn-ngènna. Maka sadhâjâna karosakan panèka akompol è dhâlem norotè napso bân lanjhângnga ngèn-ngènna. Anèka manabi orèng ampon menyia-nyiakan bâkto. Bâktona ta' èmanfaataghi, akhèrra bâkto nèka hanya digunakan kaangghuy hawa napsona, bân abâ' nèka salalu lanjhâng ngèn-ngènna. Sabhâligghâ, Kabhâghusân panèka berkumpul è dâlem ngèrèng petunjuk bân mempersiapkan diri kaangghuy tapangghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong Allah tempat kita meminta. Orèng sè ollè taufik panèka manabi orèng panèka ngaollè dâ' ka sè èkabhuto mengarahkan pangaterro-pangaterroan abâ' bân dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ Allah Ta'ala sè mennuwè dâ' ka kabhutowanna, ta' bergantung dâ' ka manossa. Manabi andi' kabhutowan nèka dihadapkan, napa nyamana dâ' ka ajunanèpon Allah, abdhi andi' kabhutowan ka'ènto, kabhutowan ka'ènto, Ghustè. Bânnè dâ' ka manossa. Manabi atèna panèka ampon la odi', nèka èlang kabudhuwân-kabudhuwân. Ta' berpaling dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atè sè bisa bârâs dâri panyakèt. Èngghi panèka manabi ampon la ta' noro'è syahwat. Sakabbhiyânna karosakan è dâlem kehidupan panèka, nèka polana atèna sè sala arah. Mestinya diarahkan dâ' ka akhèrat, pas mengarah ka dhunnya. Pas kemudian bâktona sè sia-siakan. Manabi ampon la atèna panèka rosak, sè ram-haram arassa nè'mat, ibadah arassa berrâ', pas dhunnya menjadi tujuan utama è dâlem kehidupan. Tapè manabi bâkto panèka ampon la rosak, odi'na panèka tadâ' kalabân tanpa aghâbây bekal sama sekali, ta' andi' bekal ka akhèrat. Odi'na sabit-abit kassa'. Omor panèka lèbât kalabân kabâdâ'ân sia-sia, tadâ' manfaatnya. Sehingga dâteng masa tua sabellunna abâ'na panèka ghi' sadar. Sabellunna abâ'na sadar, ampon la dâteng kaadâ' towana panèka. Sampè' mengutamakan dhunnya ètèmbhâng bân akhèrat. Dhunnya bânnè tojjhuwân utama, tapè akhèrat panèka sè dhâddhi tojjhuwân utama. Dhunnya panèka nomer berikutnya. Jhâ' sampè' rela melanggar ka aghâma demi kaangghuy ngaollè dhunnya. Moga-moga saos èparèng manfaat fid din wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah. Ma dhaqat illa farrajahallah. Yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina. Ya muyassir kulla asir. Yassir alaina kulla asir, wa taysir kulla asir, sahih yassir. Allahumma taqabbal minna ma amilna. من الصالحات في هذا المجلس من التعليم والتعلم والتذكير والتذكر والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير، ابتغاء وجه الله تعالى ورضائه وقربه وثوابه. وأوصل ثواب حاجة واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته والتابعين وتابع التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين. وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين السادات الصوفية المحققين المفسرين المحدثين الأصوليين المناطقة والفقهاء والنحاة والعلماء القراء المؤلفين للكتب الشرعية ما كانوا والمربين المعاهد الإسلامية وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، واجعل فداء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وحجابا لهم من النار، وسترا لهم من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعلهم في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية، وقيل لهم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, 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 ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.